Tukwambiria na kioria kia mathina jau. Kiama kia munini wa Rais William Ruto UDA gutinda giti kia ubunge kiri kithurano kinini gia Kiambaa, nayo Jubilee yatinda ward ya Muguga. Nabo akari ba Njia guteta ni cibitari ya Thamare bakimeneria minista wa ugima wa kaunti ni kumijitejaniria. Mwananiria wa mathithi utuku bwa narua ni Purity Rita. Nteto cia Weru thaa 3 irianjiria thaa iji. Mubunge wa Yala Mpuru Aburi nameneretie gavana Kiraitu Murungi na kuuga kinya atibatere kwithirwa ari gavana wa Meru. Akiaria kagita ga kuruguria winji bwa damu ya Michi Mikuru iria igwakwa ni ministry ya urimi, Mpuru ariuga gavana Kiraitu ni muntu ujuri ungumania na atibatere kwithirwa ari obisine. Buu bwijite ntuku inkai nyuma ya Kiraitu Murungi kiri iuku riawe rireru kugweta Mpuru ta muntu wa maruru na muntu wa kujukia siasa ta muchetho jwa mathekania. Mukiri wa Mithika na nteto iji. Kuruurwa kwa riuku riria ria ngavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi Beyond Politics igukuchiritie miario kuuma kiri atongeria mwanya mwanya mono apinzani bawe, orue mubunge wa Yala Mpuru Aburi uria kinya amwoloterete kiara kia mpunkumano. Wewe ulikula Triton, tukaona kwa magazeti. Na wa saizi ukakula Anglo Leasing, tukaona kwa magazeti na ukazunguzwa. Pesa ya Kemsa ulikula na familia yako, tukaona. Pesa ya corona ambaye magavana wote Kenya mzima walikuwa wakipeana pesa katika Meru community wala kaunti ya Meru, haikupeanwa. Kuna Mutigania, kuna Mwigembe, kuna Mwimenti, na walikuweka pale ndio pesa ikitoka central government ikiingia katika county government uweze kugawa equally, lakini wewe umekuwa mkora. Akiaria nteere cia mucii mukuru kaita kwambiriria wenji bwa kithima kiria kilwamiri rwang'i rwa urimi ya Kenya, Aburi nawete ngavana Kiraitu ugeni kambine kiama gia PNU na NOPEU birakua ni aroina, na nontu kiama kia Mbas gitiukira mwanka thaa ii. Na nimeambia Kiraitu Murungi ya kwamba wewe chama yako ya Mbasi ulivunjavunja ukaiuza wakati ule. Saizi unataka kuinua, hiyo ni scrap Bedford, ile ilikuwa ya Bateteni, wale wa Mikinduri. Ndivyo tunasema kwamba katika Meru community tuko na chama mbili. Tuko na PNU, tuko na NOPEU, na tumeungana, tuko kitu kimoja. Hakuna tofauti ya PNU na PAU wakati huu, ni kama dada na ndugu. Wewe kama unataka kuingia county Kiraitu Murungi, kuja hapa kwa Munya, afanye clearance, uende. Kuja kwa Mpuru Muntu Aburi, afanye clearance. Kane atia? O kaitene kau, siasa cia wenji bwa ithima kauntine ya Meru iciitite na mbere kugwata monki, na ara mutetheria wa waziri wa urimi Engineer Kofia Kaulani ameneretie ithima biria bienji thirikari ya kaunti ya Meru. Ile wamechimba pale kwetu, wao, hakuna hata moja iko na maji. Maji ilikauka. Kwa sababu wanachimba borehole, wanafikisha 50 meters, maji ile water table inashuka, zile borehole zao zinabaki hazina maji. Kwa hivyo zile ziko, zingi hazina maji, nyingi hazina maji, na zingine ziko na maji mbaya. Amwe nabo kithima kii kirigirie utethia micii 450 kuuma mucii mukuru wa Ndie Kiuchwa Tigania Central, untu buria bwonekene kuwirirwa ni akari ba nteere ii. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika. Kagitene o kau noe gavana uju nacokerete kauntine ya Meru nyuma ya kwithirwa ationekene kauntine iu gwa nkuruki ya mweri jumwe. Gavana Kiraitu akiaria mathikone nteere cia Murungurune namenerete bamwe ba asiasa ba kaunti iu, akiuga ni antu batina kioria kia mathina jaria bakuuga jiri kauntine iu. Kiri iuku riawe Beyond Politics, Gavana Kiraitu nagwetete mubunge wa Yala ta umwe wa antu baa, akiuga ni muntu wonaa methori ja Meru aki na kinya akorua atimenya methori jaja jakangurwa atia. Murithi Gregory na nteto iji. Agikinya mathikone ja kurukia Justus Ndubi nteere cia Murunguru ni Abogeta West, ngavana wa Meru Kiraitu Murungi na njira ya kwebera siasa irumirite aja Meru iguru ria iku riawe rurora giti kia ngavana 2022 na kinya siasa cia aja nturene. Na migambo imikai naugite uritu buria munene nthigurune ni uritu bwa guciitikia, na bubu nibu bujurite aja Meru. Kwina uritu bubwingi mono nguniani, indi uritu buria unene kiri mauritu jangi jonthe ni uritu buria buciitikitie. Uritu bwaciitikia bukagwa ni bwije mantu jonthe. They say the worst form of foolishness, the worst form of ignorance is the ignorance which believes it knows. Na that is what we are suffering in Meru. Twatuika guti muntu ungi umba kumenya gantu tiga ugwe. Nkuruki naugite thina nene ya atongere baba ni kuriragia thina kiria akari, ona ri guti ntaira bakwejana ya kuthira thina iji cia Meru. Ukiuga Ameru bakurira, indi guti na bango ya kuuria, aba bakurira ri, tukabegera methori ati? What we want to hear, Kiraitu atuita gwi bwega. Atirathithia gintu kina na kina na kina. Na ni mpewe kanya, mbiyendete ngugi Kiraitu arimi nio. But kuthiuruka ukiuga, tibakurira, batina, batiumenye bakuririra. You are lost. Nawe Gideon Kimathi, murungamiri wa obisi yawe, akiariria iguru ria iuku riri, auga baria bakuringa gituma baingi kinya batarithoma. Murwe ndaigirue athiurukite nandi akiuga nurandikire uku, akigwatagwa imaruru, na mbuga inya iuku riu atarithoma. My piece of advice to him na bau bangi, itugure iuku jari bookshop, uthome. Tiga kureka antu bangi bathoma, na mbuga batikwerewa mantu jaria jaandiki ukune riu, then gwaragia maruru kila wakati iguru ria ngugi iria iriti ni bangi. So, ngavana, endelea kutufanyia kazi. Tunawe MC wa wandi iji DMK Kiogora augite irumi bia mpinzani bao bitibamakia kurita ngugi. Kagiita ga gucokia gakinya bagacemania kieni. Bakathingata example injega ngavana Kiraitu ekuuga inya baria bandumaa na baria bamurumaga, uni nkubarekera, na siasa cia irumi ntirita, na ntitonyerua siasene thaa ii, uni nontu ntiuma ngugi na siasa. Baria bakwenda kurumana ibenderee kurumana. Bati tu concentrate ngugi, mbajo ni ijite May next year. Na ino tukabajira. Thaa ii abarumani baina kieni, baina freedom, tukubarekera. Kuma Murunguru ni Abogeta West ndene Imenti South, nkiripotera Weru Juma, mbita Murithi Gregory. Ukaire antu batikuingire 10 ni baciumirite kiri gikaro kia mwingi kiria gikuthithikirite wodine Chogoria ya kamiti ya mbajeti ya mbunge kaunti ya Tharaka Nithi. Akiaria mukariri giti wa kamiti iji Muriithi Gaturu nareganite na miario ya bamwe ba kaunti iu ati bekaga ikaro bii batimenyithitie akari na kuuga ati ni bethairwa batumirite tumemene. Martin Mugambi na nteto iji. Amwe na gutuika kariri kanya ga akari ba Chogoria na nkinya gicigo mbunge kia Mara kigima gutaurirwa na nkinya kuruta maoni iguru ria mbajeti ya kithirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi, antu bakai ibo baombire kwithirwa bagikinyia kiathoni giku. Kwina changes, kwina changes. Kwina gintu twitaga zero tax. Indi kunyia gwa antu gutiagiria kiatho giku kithi na mbere, ara MCAs bana aki ibo baombire kwithirwa bagikinyia kiathoni giku. Riria watho ugakeruka, ukambiria kuuga MCA ni marakerukirie watho, tutikumenya. Riria tugita, tugita twegwite kamwagire ignorance. Ta riu tukiraja tukinerwa license ya muntu wonthe wina ng'ombe, nambirie kuriba. Nukumenya murimi ukaja kurithia ng'ombe gwaku mucii ukauragia niku ino ciraumire. Kagitani waku nwe mukariri giti wa kamiti ya bajeti twe MCA Godfrey Muriithi Gaturo, natumire kanya gaku kwithetera nuntu bwa kiatho giku kwagia antu ba kugana. Kwa wira ungi. Miaka iri nwethirire mitandaoni. Miaka thatu nwawirwa ni murata. Mianyu cionthe twamenya, na ni nteto iu twendaga muntu onthe amenya, nontu ugaja ta mitandaoni, kuria turi nguruguni, ni turacangacanga. Wacha ni kwigua ni radio, ni kwitikia no nginya we mwegwire radio. Warutire ku? Radioni. Warutire ku? Thimuni. Warutire ku? Radioni. So ukathikiriria kurwa muntu warutire ku? Kwonania ni twatangacire. Uma kana urongo? Timon ni twakire advance kuri ngwathiri. Koguo tutiumba gucha wa kuri muntu, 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 muntu. Miaka riu ri ngavana abangite gucha muku kana president. Ni ringi itangaca. Akiongera MCA Gaturo natariritie itumi kathumba bia akari gwikinyia biathoni ta bibu. Ni gitumi twendaga kumwira ni mbi ikwendelea, tutigace kuugaga ni kwetu, nontu ta riu mugaca mukinetikiriria, tutithii turega. Lakini mukarega, tukwambiria kuria mwaya niki? Sawa? Riu niku twendaga kuruta wira ugu, especially assembly ya Tharaka Nithi, ni twetikaniririe mwananchi ari na vinya. Mwananchi niwe twandikite. Mwananchi niwe ubati kwigua agitunengera direction. Nontu indi na mati manegenerwo mono, tene ni kwari na kelele sana. Nontu wa mbeca iu cia kwethira ni takataka. Antu maugia license ni angiturimaga. Ni twathikiririe na twaruta guntu kuriku, kila kitu tukatoa. Riu koguo niku twendaga kuthii tukiaragia metu, tukiereranagwa, tutigace gutwikana ni tuyo, ni tuyo tukuruga mauntu mau. Koguo tiga kwina kiuria. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Njemwe nteere cia Kamau wodine Mwathi ni kuromba ukaria bwa thirikari nyuma ya kwithukirwa ni ithe muciari na kumomora nyomba ya mucii. Kuringana na mwekuru wa antu murume uju ni ati mukuru wawe athamire mucii miaka kathumba mithiru agucokera rua nandi na akwenda kwendia munda juria bakite nyomba yawe ya mucii. Bariuga antu murume uju nandi ejire na kumomora nyomba iji nyuma ya mwekuru na ana bawe kumurigiria kwendia kamunda kau. Nicholas Tibari na nteto iji. Muntu engwa ndirarukire ndaite ndiambinga, na ndiambinga kuitanga ngukia nkoniene. Ndamenya ngiaikirwa ubu nkoniene, kandi ciarukire mbite. Ni atululie kanyumba ndikuo, ndaruka ndati atulula kanyumba. Uju ni muthonue wa mukuru kumenyekana ta Bariu kuuma ntuura ya Kamao, uria araonokere eciarire igita ria Bariu arakinyire mucii uju gwake na kwomoranga nyomba aciake, akijitagia muntu uria akoona mucii uju na akamuraga, nontu ati aririkana na kwenda kwendia munda uju, kinya gwethirwa nwithiritwe urigiritue ni antu ba mucii gwake utikendue, na ara akwirikana we gwengwa atorokire mucii mianka imingi mithiru, na atithiritwe akimenyera mucii gwake kana aana bake abathomithia. Era mami ankakung'era. Aromwira ankakung'era, ndeya ndaita ndaripoti kwa polisi, ndagwa warrant ya umugwata. Ndigwita warrant ya umugwata, askari ambira atiri, "Ita kwa cibu, natu twite tumugwate," indi atagwatirwe. Arotila kugwata, ndeta kwa cibu, cibu amwita. Cibu aromwita, aria agwita gwitika cibu ntuku ithatu. Aikuria agwita gwitika cibu, nirio uria arejire ringi indi kumomora mucii. No aita ambita kotini, aita anthitanga depose, agwi tuka twathukane. Arejire ataima tutikuo, aitanga into bionthe kuuma mbi, aitanga kila kitu, nyumba, aunanga kila kitu, na nyumba inthe iri mwanka thaa ii batwi, mami ka tukuromba kiraro. Mukuru turibwa munda yu yendi nayo ina caution. Ibo tukwenda kumia ri, anene baa agwatanire abo mwanka one inya ikuyo kurita miunda ya caution ri, ni bariku? Tukoria thirikari na inya Ministry of Land ichunguze mantu ya. Na inya muntu urite munda juu, omba ayurite na njira ya murango nyuma. Tukuromba thirikari yukie hatua, nontu atu thaitho tutinya muntu ina inya munda yungi ni atwaletie ni ombere niyo nyuma. Na inya riri, na alafu nate tumbe kumenya thirikari mbakuthia ate, anga nate munda ikiri caution yombikia kwendua. Indi mwekuru wa Bariu, wamwe na aana bake ibakuromba thirikari ithungire na ichunkune bwega, imenye na ata Bariu omba kwithirwa endendetie munda uju, nontu bariuga nendetie munda ikio nontu akuthunturika ugu, na muno nkuruki bakiromba kinya bo bongwa baikirwe ukaria, nontu bari ugwatini. Munda iyolo, miunda yonthe impingite na mbiria bile kuruura miunda kamboroa. Indi uuni nkiakwija mucii ndarakwa njira. Nio nkuuria thirikari, nio nkwenda wi thirikari intethia, kethira ni mucii uyu wakwa ingwatirire. Bu nkwenda thirikari itethia ri, ni ishughulikire mantu ya, yakishe mamia ucoka. Miunda yetu yonthe itwikirite caution, lakini turibwa nwa kwendia inya ina caution wou. Na bati kwatwa thirikari yamuyukiria atuere rio, na bati kwatwa. Miabo arakura nyumba akethira muntu nyumba ikang'ira. Kwa windi abati ithaka watwaekwa ndene, bau tukoona amani. Weru Juma kuma Kamao, Igembe North, Beton Class, Chabari. John Njuguna Wanjiku wa kiama kia UDA kuya igoro kiri kithurano giki. Wanjiku wa UDA natindite na kura 21,773 na gucinda Kariri Njama wa Jubilee uria wigwatirite kura 21,000 na atumirite gucinda kithurano kinini na kura itigukinyia 30. Boniface Mwongera na agutwachia nkuruki. John Njuguna Wanjiku. Mr. John Njuguna Wanjiku, the MP-elect for Kiambaa constituency. Nyuma ya kwithirwa akithurwa ni kura 21,763. Macindano jaja jarakwianiritie mono na ja nguku ngwatuka nkingo, aria utuku bunthe bararite kwithirwa bekwianirie na gutejana kuuma kura 900 mwanka kura 92. Amna kugukinyira mathania ja thaa 9, aria itu 153 biria biutarwa, kimwe giti gikiri kiama kia UDA. Kariri Njama na athingati bo ba kiama kia Jubilee barambiria gucamuka bubwega, gituma kiaringwa. Muthia, returning officer akiritwe kio kia ubunge kia muthukano jwa ugwa na gwetera jwethirwa jikunikira muntu onthe uria urari ombana. And also take also this opportunity to thank the Kiambaa people, you know, for believing in me, in giving me their votes and entrusting them to me so that I can lead Kiambaa in the next one year. And I want to pass a message to President Uhuru Kenyatta. A legacy is not created by projects. A legacy is not created by roads, neither by electricity. A legacy is created by a sense of humanity and respect for everyone. Even from yesterday, we have been receiving calls from many sitting governors, many sitting MPs. They have already seen the wave. The wave in Mount Kenya region is UDA. Nyumene naku, rangi cieru ciethirwa cikionekana kiri barabara iria ciita maketine Banana, kirindi gikunguira umbani bwa Kawanjiku na Ndi mukari o Kiambu, Kiambaa, na nkiaria cha muringiri Njuguna kura, niuntu bwa kwithirwa twicwa muntu ukuthugania kuitithania na atwi ngugi. Tagaro wingi nio o kauntini ja Kiambu, gituo kio ki nyuma ya kwithirwa akiona kura 4049, Thumbi nwe ona kura 4062. I'm thanking God for this opportunity and for the support that you've given me, the people from Muguga Ward. Kinyikiririe kwithirwa becindwa na bakwina kanya kangi karia kejite. Na nyuma ya kiama kii kia UDA kwithirwa gicinda ja Kiambaa ndene ya kaunti ya Kiambu, na Rais Uhuru Kenyatta aumite, na ni ukethirwa ukiarwa kiandarua kia nthithiano injega gatigati ya kiama kii na kiama kia Jubilee, na ti rutere rwa Kiambaa aki, rutere rwa Mount Kenya yonthe. Nkiripoti. Kagitene o kau, munini wa Rais William Ruto augite kithurano kinini gia Kiambaa ikionanite gutina gitumi gia kugarura katiba kureta thiri kagita ga kithurano, akiaria no bia thiri no biumbike Kenya. Ariuga gitumi ni muntu acindwa etikirie mpumi cia kithurano. Kiama kia Ruto kia UDA igicindite kithuranone kiu kinini gia Kiambaa na giacindwa kiri ward ya Muguga. Ile inaendelea pale ni a friendly match kati ya chama yetu ya sasa ya Jubilee na chama yetu ya future ya UDA. So, hakuna shida hapo, hiyo ni maneno tu ya kawaida. Na unajua watu wa Kiambaa tuliwafanyisha mtihani mgumu sana. Muguga. Wakasema, "We have business with the president, tutapatia kiti ya." So, si mnaona ni watu wamejipanga? Na hata ile mzuri zaidi, saidie sisi kusitokee fujo baada ya uchaguzi. Sasa watu wa Kiambaa na Muguga wametuonyesha ya kwamba inawezekana ifanyike uchaguzi, iishe, hakuna fujo na watu waende kazini. Kwa sababu moja tu, sio lazima ubadilishe katiba ndio kuwe na uchaguzi washindwa. Basi maneno inakuwa sawa sawa. Nkatho cia mwanya kiri gwe mutegeri, ita na mbere kurumira nteto cietu, ncokerete nyuma kagita gati kuraja na nteto nkuruki, ukebebia mutambo. Hey, hatuendangi hivyo. Baba hapo customer. Nishalipa hizi vitu ndugu zangu. I have paid. Umenunua mingi? Nimenunua. Inaitwa sanitary wares. Unapeleka hii wapi? Hii nitakuia trip kama 15. Ndio pipe zote ziende. Overspend. Ununue vitu. Hapa kubebewa ni automatically unabebewa saa hiyo hiyo. So usijisumbue hapa. Hii utabebewa mpaka nyumbani. Maliza shida zote za UPVC pipes, plastic tanks, plumbing and irrigation items, vifaa na bidhaa vya kutengeneza stima, vya kutengeneza maji, vya hardware kama vile sanitary wares, tiles, especially surge tiles, rangi za kupaka nyumba na kadhalika. Pata original kutoka Silver Spread Hardwares, Meru Makutano, opposite Kenya Power, Meru Town, tuko Njuri Ncheke Street. Silver Spread, piping the future. Bibi yangu ako pale kwa kona, mtampea lifti. Wewe, bibi, na vitu zako zote tunakupeleka nyumbani. Kava kwa Muhindi. Maisha London. Ukua Meru. Kabisa. Guys, I'm in today. Kathu. Yes. Ija. Jui mutu juriku aturugera narua? Mutu juu ndagurite ndukani na aria kaja. Juu jwina kinya muno. Ai. Lakini ukamaka. Twakuretera mutu jwa Afya Plus. Afya Plus? Jui ju mutu. He, jwina mwanka vitamins na minerals. Andi ndiburugire. Utikaigue kumwekete tu. Afya Millers Cooperative Society Limited, athondeki ba mitu kathetune getu Meru, nandi bakureterete Afya Plus, mutu jwa nkima jwongeri vitamin na mineral cia kuguna mwiri jwaku, na nkima iri na cama ja buibu. Ikinye ndukene kana supermarket iria iri akui nagwe, wigurire mutu jwa nkima jwa Afya Plus, umathire nja yaku wingiye gikeno. Our Afya, our pride. The BetKing Premier League. Action kibao. Tusker kuchuana na Ingwe. City Stars kupambana na Kogalo. Tusker versus AFC Leopards, Friday, 16th July at 3:15 p.m. Nairobi City Stars versus Gor Mahia, Saturday, 17th July at 3:15 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Changamka, cheza Lotto. Shinda Lotto leo. Changamka, cheza Lotto. Unaitwa nani? Naitwa Kiptiriki. Tunataka nini? Tunataka gold. Tukilemewa? Silver. Kikiumana? Basi bronze. Very good. Nataka utoke hapa Nairobi hadi Tokyo, Japan. Are we together? Tuko together. On your marks. Get ready. Go! Unafanya nini? Niko Mombasa Road, naelekea airport. Sasa mbona unainama? Nimefika kwa tunnel ya expressway. We, si uende. Niko kwa jam. Hapana. Oya, enda. Sasa hiyo ni nini? Ni indicator, nataka ku overlap. Changamka, cheza Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nkatho cia mwanya kiri gwe mutegeri gwita na mbere kurumira nteto cietu. Tugicokera cibitari ya Thamare wodine njie Gembe, iri antune athuku nyuma ya bioro kujura na gutiga aje na maabisa ba utungata batina guntu gwa gwitetheria. Akari ba ntereji baugite kinya waki bwa cibitari iji ni buremete, na aria bamenerete minista wa ugima Meshack Mutuma na MCA wao Isaiah Kanyaru niuntu bwa kubatejaniria. Nkuruki baugite. Ni cibitari ya Thamari iri wandini ya Njia, ndene ya Igembe Central, cibitari yagithitie akari o amwe na arigitani toro, gitumi bakathira ni thirikari ya kaunti ya Meru gukurukira minista wa ugima Misheck Mutuma na MCA kumitejaniria. Miako ni yatuikire maganjo, bioro biongwa ni biojurire, untu kinya maabisa ba ugima barazimikaga gwita igwitetheria bia aturi. Kuuga ukona turomi thaa ii, ukona timu itu na turi ni dispensary ya Kambene, itwa Kambene dispensary. Batu antu athina turite au, mwakuru wa Mheshimiwa Isaiah Kanyaru atiya maternity au. Mwakuru okwa wiya au na urongi. Mwakuru o Kiraitu atiya maternity a. Akiakubu ni wita maternity, anga okuba ontu India, kana kungi nontu ena uwezo. Na nkwenda kuromba kabisa na kitio kinene, nontu kwina waziri wa afya ndene ya Meru County, Misheck Mutuma. Wengwa ni mukaaji wa ntura ii, tukuromba kabisa, nontu batukurukirie dispensary ii bukwona, Mheshimiwa Kirimisha Kanyaru na ira atwira na kiri mbeca mbia milioni 6, nicio ciokete dispensary ii. Kwou kia kulwelia dispensary ii, itigiri isisto, itigiri floor ya nthi, itigiri vioni, itigiri ndirisha, itigiri isisto, kana no mabati, niki kari guu ukwona, na ikari ukithakenia antu betu. Ukia au kuma ciorone au, kioro bionthe biuyuri, rwai rurua turururu, ni Murungu turomba nyana betu, batabatwa ni kolera nturene ii, mwanka ukalwelia ndaktari uu wiku, na witinya kuromba kioro nturene. Ndoria muruthani Murungu baba, ri ndaktari agomere kuma cibitari dispensary ya thirikari, na ni tonekeri mbeca milioni 6, eta kuromba kioro nturene ri, ndikuria ma Mheshimiwa Isaiah Kirimi Kanyaru kana waziri wa ndawa, Misheck Mutuma wa Ntomoyuri, ibukira Murungu babwe antu betu ma. Misheck Mutuma, na bonthe, bonthe no bathiite na batwira, na kinya Misheck Mutuma ongo natwira, atwira baciume onga cibitari ikinye level 3. Irio mwanka thaa ii tuciuria twaciuria, kethira maternity ii urigithirwa milwalia itutumirite inya 500,000, uria yoketwe ikari, lakini tukaria aka twiritwe mbeca iu ni ithirite. Cioro bietu, kinya antu aba bagutura nturene na baria babeyite cibitari, betaga kuromba kioro na aria baeta kuuna nao. Waziri Mutuma nwetu, no ntura, lakini atitushughulikanira cibitarine yetu a kiliniki. Biuria nabio bikugwira minista wa ugima Misheck Mutuma Ntomujuri. Kithibukira Murungu, nika tukulalamika kabisa, nontu wina bwakwa nkari ya PO ntikijele Mutuma mukai tumbaria nwe nontu atura wake bucie, aingite ngari bioni ntimenya nuu ndene. Ukiakulwelia ngari iu, utimenya nuu kamati nimbi. Kusema ukweli, kinya Mutuma uu wengwa nontu ni mwanetu o ntura weyi, akiakwija wengwa akiakulwelia kioro ki, ati kinya ringi. No kaura mauru. Kwa hivyo, riethirwa riri iromba riakwa, antu ba kinya wethirwa itubathura na twabakilukia, twaeta batuculuriri into biria bietu biina ara, ibelewa atiri, twina twana kuu, nontu kinya ukakwira, uo ujukie kaana aku wite ako ara ura, utiona kwa utumata, au. Kusema ukweli. Antu ani aai, na kinya wengwa twenderee yacundia. Nontu kuu ti siasa tukuringa, kuu nontu tucionera uriru ati tirira turerawa atiri atukuniki metha. Dennis Mugendi, Weru TV, cibitari-ini ya Thamari, wandini ya Njia, Igembe Central, kaunti ya Meru. Munini wa minista kiri ministry ya ugima, Doctor Mercy Mwangangi, noritie akari ba rutere rwa Kirimara guciumiria magita kwa magita kuthimwa miiri yao kenda guciebania na mirigo ta nyimba na ingi imingi. Mwangangi nkuruki na kuria antu guciebania na mirire imwe iria yumba kubaretera mbajua iji. CS Mwangangi akwaria kagita ga kuruguria cibitari ya Itema ya gicigone kiu kia Mara, ta uria tukumenyithua ni Mate Mugambi. Uriri muthenya ungi kiri cibitari ya Chogoria, aria kuruguragia rwang'i rwa imbia rwa kuthondekwa, kurigitwa na nkinya kuragurirwa murimo wa mpigo. Rwang'i rurende rukethagirwa ruri na kanya ka aji 18 kuuma kiri rwang'i rwao rwa tene rurari rwari na itanda bina. It is my pleasure to now officially open this center. Thank you so much. And God bless PCEA Chogoria Hospital in its endeavors. Akiaria kagita gaku CS wa ugima bwa mwiri aga nthiguruni ya Kenya, twe ndagitari Mercy Mwangangi, augite ndi rwang'i ruru rugatetheria antu bara barathiaga mairi kenda gucwa mirigito. County Government Health Services to communities as well. Ari Mwangangi augite ibwega antu ba Kenya ya gatagati kwimenyera na nkinya kuraitha murire wao, nontu iku murimo wa kwimba mwiri umbi Should be eating. Is this food the food that will give us the nutrition we need? The Ministry of Health did a survey last year, and it showed region, you're number one in that area. Nkuruki erite akari kuri na bata ya kuthia kuraithwa cibitari kira kagita, kenda kuraithwa mirimo ino mono mono antu bara batumagenia imwe kiri utungata bwe. Card offers you one annual check each year. We will be able to check your iron levels, anemia issues. Women, you'll be able to access a breast examination. We sit and we allow that. Commissioner wa kaunti ya Tharaka Nithi, Philip Kipsang Sigei, ura nwe DCC wa gicigo mbunge kia Mara, augite mbari cia Kare na nkinya Magutuni iku kuri na wingi bwa kansa, murimo wa diabetes na murimo wa kwimba mwiri. Arauritie thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi waneo kwambiria kuri. Na tunahimiza wale wengine, huwezi jua wakati ugonjwa utakuwa na ugonjwa. The government can chip in so that the community ya wananchi wetu wapate matibabu kwa mahospitali. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma gicigo mbu. Igita riendekithia ria kugwatithania Nkubu na Karene na Mujwa ni riatejanirwe kirima. Arugani bagwatanire na gavana Kiraitu ati tauni iu cia Bothuguchi igokirwa ciongwa na cia South Imenti. Murithi Gregory na gutwa. Iriri Central Imenti ciakurukaniritwe ku tauni ya Karene na Mujwa ni irikitie kwebera mubangone jwa Nkubu untu bumite imwe kwa imwe kuma kiri ngavana wa Meru Kiraitu Murungi. Twerwa Kariene igwita municipality Nkubu. Na Mujwa jugwita Nkubu. Gwatuika Kariene getu uu gakari gakaa part yai. Nkubu. Buraigua uu bwi? Ii. Ankubwira narua na bunthikire na matu jo jairi. Kinya bwona ntiringaga gituma, ndaigua kwina thina no mwanka ncwe ndawa ya thina iriku? Uni ndetire kwona ngavana Kiraitu, na ndamwonere mbere buru, mbere antu batirejokara nthiguru beta kwandika tumeme na kwaria beruma naku. Kwou mantu ja municipality ya Nkubu, Kariene na Mujwa ibiaritirwo. Biu biti mbio, na ukagita muntu uthukia ungi riitwa nontu bwa Kariene na Mujwa. Biu ibiaritirwo, na as long as ndi mujumbe wenu, guti gintu kia buthuguchi gigeeta. Nkuruki atarire mubango ni kuthondeka na gukuria tauni ya Gatembe na matura jaria jathirungirite kuthondeka municipal ya Central Imenti. Batue municipality iria tukethira turi nio, ikethira i municipality ikugwata Gatembe, ikagwata Kariene, ikagwata Mutego, ikathiuruka ikagwata area iu yonthe mwanka gwa Coffee Church na aria university ii, utuike municipality yetu gatigati ariku? Kana tiu bukwenda babui? Twithire batu twi ba Buthuguchi, iu nio tauni yai yetu. Kungi naku kiri mantu jakonia na banini, Kirima noritie aciari gukaria ana baba nandi bari rutha, na kuri na wongereku bwa wamba bwa ana nthigurune. Babui bumenye ana ibakuiwa twana tunini twa miaka 9 kwinama. Tuuragi ngazetine iu nkuruki ya twana 21 bamwe Nairobi, bangi waci. Muntu, 11 gaitong'ana. Twana twero. Na i muthaka umwithi. Na nthuki iria ikuurawa, ntenda kworota ana betu na kiara, indi babu inya bwingwi bukuthoma ngazeti bukona i nthuki iriku. Ikaana kau gaku kau kanini. Kwou Karieni, igatiga kuumara market guti na saba. Na inya gakiumara ikaumare twi twiri gakaritue nungi. Jabura mwekuru uria o Nairobi uratharite kaana. Akuthara kaana babu ri, ibuje kaana kau karangwiririe mono na kararia Ngai na miaka 2, mwana imwa, na mwana ati uume, gekairwa uume i muciari. Inya kau imwe rui kirundu wa Murungu, uratonyete kiriko nontu i kaana kanini. Nkiripotera Weru Juma, mbitaga Murithi Gregory. Murwiri wa giti kia ugavana kauntine ya Tharaka Nithi Gitari Mbiuki nariganite na riendekithia ria kwithirwa giti kia ugavana kauntine iu gikithiurunka kiri ndurijo cia akari ba kaunti iu. Gitari aruga ati kuri antu bakuuga nontu Chuka igambaga umbe niku gavana Njuki aumite, nawe gavana wa mbere aumite Maara, nandi giti giki kibatere gwita Tharaka 2022. Aruga iji ni siasa cia gucokia na nyuma na igatuma kinya nteere imwe ciithirwa itina mirandi ya gwiti na mbere. Martin Mugambi na gutwacio. Irwaria rwa rotational kiri giti kia gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi ruria rukumumungwa i Mutharaka ari bantu onthe. Yes, it is true, ni gugutuika ati mwaka wa 2013-17, ngavana aumite guntu gwitwa Maara, 17 currently, kinya riu turi ku aumite guntu gwitwa Chuka, na bwatuika ati ni gukwendeka indi ino turuthe rotational. Akiaria riria kuriungirite ikundi kathumba nteere cia Tharaka muthenya gwe nthi, urakumereria mata gikongoro kia gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi kiri kithurano tukugwata Bwana Gitari Mbiuki, nareganite thuti na rwario ru araugite no aruteme bakagie mutongoria gwa maendeleo. Ni makosa sana. Leadership utiumba kunjaguna leadership. Ana nkinya mucii kwa muntu buturuthaga, mucii gwaku mzee ari mucii ti lazima atigire first born leadership ya mucii. Niona muntu uria wina vision, nikenda aumba kugita, aumba gutigirwa unene. Kambuge ta riu, for example, in Tharaka Nithi currently kuri antu meofete. No ukinatuiria ri, ukinathie kuuga atiri, gatukurutha rotation. Please, antu metu, tutigecirie mauntu ma rotation, twicirie buria tugucagura a leader. Wakiri rwario gwa uru Gitari natariritie. Yes, tukarutha infrastructure. Yes, tukarutha ubungi. Lakini ri, ugwe uri mwananchi, economically, ni nthii gugutethia atia? Koguo nkwira antu metu ma Tharaka Nithi, tafadhali, mauntu ma rotational, tusahau, tusiende hivo, tuangalie kiongozi kuringana na bwari, tukina muthura bwakari. Buria bugutema kundwa nurugu na kujitia kurwira giti giki kia gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi. Tuge umunthi ni ngu challenge thirikari ya Tharaka Nithi, for example, Gatunga, we have the biggest livestock market, na nkinauria atiri, umunthi thirikari ikinaruta some portion of money, ikineta wananchi, itagwa public participation, tukinaomba gukorwa twina factory ya kuthinja nyama Gatunga. In fact, tunkiandi value ya nyama inu, ukethira murimi ng'ombe iraumaga 5000, ni kuma 9 to 10,000, na tuga create job kuri vijana. Ikagitani waku Gitari ameneretie mautungata maria makunenkanirwe thirikari iria iriku ya Muthomi Njuki. Make sure tukumanenkera the necessary facilities, tuku improve infrastructures, tugwikira lonji, mbuthi rwa kurima, rwa kunyua, barabara ikuthondekwa, stima igwikirwa, cibitari ikuthondekwa ituike to the required standard. Gukwingi nuthi ukethira cibitari, at least every sub county ina level 4 hospital. In Tharaka Nithi you have a challenge, nontu level 4 hospital ni iria iri Chuka yonka peke yake, itari gukinya nginya level 5. Marimanti ukienda, haina hata facilities. Nguga ati ni tukunindi kuma improve. Nkiripotera Weru Njuma kuma ntere cia Tharaka, mbitagwa Paul Ugwa Kabithe. Siasa cia giti kia mubunge ekuru kauntine ya Tharaka Nithi ni ciambiriritie, na aria nandi mubunge wa Nandi ameneretie uria ukwenda giti giki 2022, Susan Ngugi Mwindu. Ngugi Mwindu, uria ni MCA wa kagita gaka ward ya Marimanti, nonanitie wiru bwawe bwa kwenda giti giki gia Nkatha, na aria nandi Nkatha amuritie kwamba kuthiria ngugi iria ai ya MCA mbere ya kwenda giti gikinene. Samuel Gaishima na gutwacio. Indeni ya cukuru ya sekondari ya Kiamuriuki, wadi ya Magumoni, kagita ga gukomana na aciari amwe na aritwa ba kiraci kia mbere, aria mubunge wa ekuru wa kaunti ya Tharaka Nithi Beatrice Nkatha ameneretie MCA wa wadi ya Marimanti Susan Ngugi, ikira akuuga na kuromba giti atakiumbana nakio kia mubunge wa ekuru kithuranoni kijite. Nkatha ariuga ati Ngugi naremetwe igutethia wadi ya Marimanti kiri uthii na mbere, na kwogu atiumbana na utongoria bwa kaunti. Kwanza umwe kuria ukuromba giti giakwa, ena kaana kamwe ka Marimanti ward. Niu ndungamirite ward 15. Aa ni watoto 15 mimi nimelea na nitaendelea kulea. Sasa kaka, kaka kamoja na ameshindwa, Marimanti ward ni erigagia Tharaka Nithi County. Maanake haina maendeleo. Yeye ni kutembea huku na kule, akiomba kiti ya mama county. Ariuga ndiunga cia kwiringira ciaca icio itimite Ngugi akaga kanya ga gutethia kwagirithia wadi inu yake ya Marimanti. Nkuruki Nkatha ariuga kinya kiri ciaca inu cia Ngugi cia kuromba kura, gutiri utethio akwigua areterete akari biathoni bibu agukomana nabo. No utige mwana oku ai mutu akathi kurera wene, i ugatiga twana menya tukagwatwa ikwa ciako. Ta bau twathira, twa Marimanti riu twagwatirwe ikwa ciakwa akierera ku. Riu tigutembea uku bure baukite tu gutikio batureterete. Nikileta leo sanitary pad, si walete hiyo box ya kesho. Ariuga ari na witigio bunene ati akathi mbere gukarira giti giku kia mubunge wa ekuru kinya nyuma ya kithurano kinene kijite. Na giti kethwa kiritwe kia mama county, kakwirwa bwigwite gitwe kia anti county? Ii? Auntie kwanza wakue, wakifika hiyo miaka yangu, ndio nitawachia kiti 2032. Ikiathoni Weku ara akathiritie ucindi bwa John Njuguna wa kiama kia UDA ta mubunge wa imbia wa gicigo bunge ya Kiambaa, akiugaga ati ruru irweni rweneretie koria nthwa, kwonania buria murengo wa William Ruto ugacinda kithuranoni kinene kijite. Umesikia leo tumechukua kiti ya Kiambaa? Mmesikia tumeshinda? Eh? Haki ya Mungu, nani kama sisi? Eh? Nani kama sisi? Hiyo ni chama ya UDA ya William Samoei Ruto, ambaye mama county anasimamia hapa Tharaka Nithi County. Sasa tunawaambia 2022 inakuja. Si hapo ndio tuko? Kiathoni giku Nkatha nanenkanirite cheki ya ciringi 85,000 ya kurira aritwa 15 ba cukuru ino basari, amwe na taulo cia mweri kiri aritwa baari. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma cukuru ya sekondari ya Kiamuriuki, gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima. Wendia na uguri, urete wa FM 96.4, rumuri rwa Amiru. Kambuni ya kuthondeka nchobi ya Kenya Breweries Limited niuritie anyui ba nchobi ciao kwimenyera na nchobi cia mung'wana iria ikwendwa thokone. Akiaria kagita ga kuruguria nchobi yao injeru ntere cia Embu, abisa wote Faith Nyambura augite KBL ni ikwaraniria na thirikari gutigira nchobi cia mung'wana najo KBL itikwendwa Kenya. Rita Mwaniki na nteto iji. Kambuni ya Kenya Breweries ni irataara andu gutumira njovi iria ciicikene na ithondeketwe na njira ya ubaciriru na utheru. Ino niguo kwithema na andu aria maratumira micuva ya kambuni ino gwikira njovi cia ivango na iria itaimbitikirie na iria irarikiriria kuthukira anyui. Ino ni kuringana na Faith Nyambura, uria niwe Innovations Manager kambuni-iri ino. Consumers, ukienda kununua kinywaji, tafadhali nunua kinywaji kwa ile duka ambayo unaiamini, kwa yule mwenye biashara ambayo unaamini. Wengine, of course, wanachukuanga machupa, wanaenda wanaweka kitu yenye haijulikani. Wa uguo ni urathi na mbere kuuga ati Kenya Breweries ni mararuta wira vamwe na mbonge cia ugitiri gutigirira ati aria mareka uguo ni magwatwa na mocerwa makinya mabiu ma kiwatho. Tuko na department ambayo ni ya regulatory katika kampuni yetu, na inafanya kazi karibu sana na serikali, kuzunguka kuangalia zile products ambazo ziko kwa mabaa, just to ensure that whatever is in the bars is authentic. So of course, mwenye biashara akipatikana na product ambayo ni ya kinyumanyuma, hatua inachukuliwa. Nyambura ni urarikiriria na kwerithia ati ni marebanga uria makugwatanira na thirikari niguo irabu ciongerwe mathaa ma kuruta wira vuva ya mathaa kunyivua ni thirikari nene niguo kunyivia ugwatania wa murimu wa COVID-19. COVID has definitely affected everybody and our business in particular due to closure. But as you've seen and you've heard, there are a lot of negotiations going on with the regulations just to see how we can easen the hours and the restrictions for operating hours. Because once it affects a bar, then it also affects the employees who work in that bar, who support their family members. Ni aragia miario ino ari tauni wa Embu, varia kambuni ino ya Kenya Breweries ikuruguragia uceru njovi ya Mister Dowells thiini wa thoko ya gicigo kia Mount Kenya. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri. Wendia na uguri, urete wa FM 96.4, rumuri rwa Amiru. Gucokeria nkatho cia mwanya mutegeri gutara Weru Njuma utuku bwa narua, no tugwikira gatanta nteto cietu. Tucemanie ruju kiri Weru Weekend, nkwendere kagita gakega. Mbitagwa Ntinyari Kinyua, mwonaniria wa mathithia wa Karipiriti Richard.